Formaður Sjálfstæðisflokksins segir að allt tal að hann hafi setið á skýrslu eignir Íslendinga á aflandssvæðum sé þvættingur, fyrirsláttur og ekkert nema pólitík. Skýrslunni var skilað í ráðuneytans í október en ekki birt fyrir en í gær. Fjármálaráðherra vísar því á bug að hann hafi setið á skýrslu starfshóps sem hann skipaði eignir Íslendinga á aflandssvæðum fram yfir kosningar. Allt tal slíkt sé þvættingur, fyrirsláttur og ekkert nema pólitík. Starfshópur á vegum efnahags- og fjármálaráðuneytisins skilaði af sér skýrslu í október eignir Íslendinga á aflandssvæðum. Þar er áætlað að íslenska ríkið verði afhátt í 6,5 milljarði árlega vegna vantalinna eigna Íslendinga í skattaskjólum og að uppsafnaðar eignir þeirra á aflandssvæðum hafi numið allt að 810 milljörðum króna í lok árs 2015. Skýrslan var birt í gær eða 3 mánuðum eftir að henni var skilað í ráðuneyti Bjarna Benediktssonar. Hann minnir á að skýrslan hafi verið unnin að hans frumkvæði, hann hafi fengið hann í hendurnar eftir þingslit og því hafi verið ákveðið að bíða fram yfir kosningar við birtingu hennar svo ný ríkisstjórn og ný efnahags- og viðskiptanefnd geti tekið hana til umfjöllunar. En alþingiskosningum var flýtt út af Panamaskjólunum, út af aflandsfélögum og umræðinu þar í kring og þar fram til götunum. Hvíldi ekki svona í ljósi alls þessa? Hvíldi þá ekki rík skylda hjá þér að birta þessa skýrslu fyrir kosningarnar? Ég skal ekki segja hvort að það getur vel verið einhverjum þykir það vera þannig. En þá segi ég bara, þetta var frá upphafi hugsað þannig að ég myndi skila málunum til efnahags- og viðskiptanefndar þingsins. Og ég sé ekki að það sé neitt í þessari skýrslu sem að hægt er að benda á sem að hefði nauðsynlega þurft að koma fram með einhverjum vikum fyrir þetta. Aðalatriðið er að þetta sé tekið saman til þess að byggja undir þessa málefnalegu umræðu sem við viljum taka þessi mál. Bjarni fullyrðir að engin ráðherra hafi beitt sér jafn mikið gegn skattaundanskotum og hann og segir að pólitískir andstæðingar sínir reyni nú að gera sér mat úr tímasetningu á birtingu skýrslunar. Var það ekki reynt í aðdraganda þessara kosninga? Voru þessi mál ekki þaulrætt í aðdraganda þessara kosninga? Meðal annars í ríkisútvarpinu með einhverjum skilta birtingum daginn fyrir kosningar. Hversu mikið var ekki hamrað á aflandsfélagamálum, Panamaskjölum og öllu þessu? Vantaði eitthvað inn í þá umræðu? Er eitthvað í þessari skýrslu sem að í sjálfu sér setur þau mál öll í eitthvað nýtt ljós? Þetta eru þetta allt saman tómur þvættingur og fyrirsláttur ekkert nema pólitík. En telur þú að þessi skýrsla hefði engu breytt það hvernig fólk greiddi atkvæði sig? Það getur engin fullir neitt það. Ég bara tók eftir því að Panamaskjöl og aflandsfélög voru rauður þráður í málflutningi margra flokka alveg fram á kjördag og ég held að hafa ekki farið fram hjá neinum. Þannig að þeir hafa nú gert sér eins mikinn mat úr þessum málum eins og mögulegt var og uppskáru síðan í samræmi við það hvernig fólki líkaði. Þessi skýrsla var tekin saman að mínu frumkvæði. Hún er komin fram, ég hef sagt að hún sé svona eitt innlegg af mörgum og ég bara vísa því algjörlega á bug. Þannig tilur að þessi gagnrýni ekki rétt á sér? Nei, ég vísa því algjörlega á bug að henni hafi með einhverjum hætti verið haldið leyndri. Það er ekki þannig. Formaður Sjálfstæðisflokksins kveðst hafa fengið kynningu á skýrslum eignir Íslendinga á aflandssvæðum í byrjun október en ekki eftir þingslit. Hann biðst velvirðingar á því að hafa verið ónákvæmur í svörum í frétt RÚV í gær. Bjarni Benediktsson segir að svör sín í fréttum RÚV í gær varðandi tímasetningar í tengslum við skýrslu starfshóps eignir Íslendinga á aflandssvæðum hafi ekki verið nákvæm og biðst velvirðingar á því. Hann hafi hins vegar ekki séð skýrsluna fyrir en hann fékk kynninga á henni 5. október eða rúmum 3 vikum fyrir kosningar. Starfshópur á vegum Bjarna Benediktssonar fjármála og efnahagsráðherra skilaði skýrslu eignir Íslendinga á aflandssvæðum til ráðuneytisins 13. september. Eftir að skýrslunni var skilað voru engar efnislegar breytingar gerðar á henni. Bjarni fékk síðar sérstaka kynningu á efnisskýrslunar 5. október, en hann sagði í fréttum RÚV í gær að skýrslan hefði ekki borist ráðuneyti hans í endanlegri mynd fyrir en eftir þingslit sem voru 13. október. Já, það var nú kannski ekki alveg nákvæm tímalína hjá mér eins og ég fór yfir í gær, en það sem ég átti við og var í huga mér var það. Þegar þessi skýrsla er kynnt fyrir mér, sem er þarna, í fyrstu vikun í október, þá standa yfir samningar þinglok og það er beðið eftir því og verið enda að krafa stjórnarandstöðunar við ættum að vera löngu farin heim. Og svo hugsun mín að málið geti fengið efnislega meðferð í þinginu var í raun og veru óraunhæf á þeim tíma. Þurfti hún ekki að fara fyrir sjónir almennings í aðdraganda kosninganna? Eins og ég hef sagt, þá getur hver haft sína skoðun á því. Fyrir mér er aðalatriðið að málið fái efnislega umfjöllun. Bjarni kveðst ekki hafa séð skýrsluna fyrir hún var kynnt honum 5. október.
í huga mínum í gær þá hugsaði ég með mér ja mér leið eins og þingi hefði bara verið farið heim en þetta var kannski ekki nákvæm tímalína hjá mér og ég biðst nú velvirðingar á því. En þú færð kynningu á skýrslunni 5. október. Það kosið 29. október. Þarna líða rúmlega 3 vikur. Fannst þér ekki á öllum þessum tíma að fólk hefði áhuga á því að sjá þessa skýrslu áður en að gengið er eða kjörborðinu? Já, ég held að það væri bara gott að fara núna að hefja efnislega umræðu þetta mál. Ég sé ekki fyrir mína parta að ef þessi skýrsla hefði komið fram fyrir kosningar að það hefði miklu breytt. Ég aðallega að hugsa að þetta fái vandaða efnislega málsmeðferð. En ég skal ekki taka það að neinum. Einhverjum kann að líða þannig að hann hefði viljað fá að sjá þessa skýrslu fyrr. Og það bara mína ábyrgð að ég hafi haldið þannig á málinu að ég hafi verið að hugsa þetta fyrst og fremst fyrir þinglega meðferð og síðan opinbera kynningu. Fyrir mér ekkert annað efst í huga en að fá vandlega málsmeðferð á þessi mál. Vefmiðillinn Stundin vakti athygli á því í dag að dagsetning skýrslunar sem hægt er að nálgast á vefsíðu fjármála og efnahagsráðuneytisins hafi verið gerð ólæsileg en fréttastofa hefur fengið staðfest í dag að dagsetninguna hafi verið að finna á upprunalegri skýrslu starfshópsins. Lest þú gera það? Nei, það gerði ég svo sannarlega ekki. Mér finnst þetta... Vistu af hverju þetta svona? Nei, ég hef ekki hugmynd það hvers vegna eitthvað slíkt kann að hafa átt sér stað. Flokksráð Sjálfstæðisflokksins, ráðgjafaráð Viðreisnar og stjórn Bjartrar framtíðar funda annað kvöld þar sem fastlega búist við að stjórnarsáttmáli flokkana verið samþykktur. Þingflokkur Viðreisnar fundaði stöðu stjórnarmyndunar viðræðina í dag og þingflokkur Bjartrar framtíðar hefur verið í sambandi í dag og unnið að málum án þess að boðað hafi verið til formlegs fundar hjá þingflokknum. Þá ræddi Bjarni Benediktsson formaður Sjálfstæðisflokksins við einstaka þingmenn flokksins í síma í dag. Ef flokkstjórnir flokkana samþykkja stjórnarsáttmála vera annað kvöld eins og reiknað með, verða fjölmiðlar boðaðir á blaðamannafund á þriðjudaginn þar sem ný ríkisstjórn verður kynnt til sögunar.